Ullutsinni kisitassaanngitsunik atuakkanik qinigassaqarpugut. Kalaallisut assigiinngitsunik atuakkiorpaalussuaqarpoq, qallunaatut suli amerlanerusunik piumaguillu tuluttut atuarnissannut periarfissaqarputit. Nunatsinnili atuarnermi kulturerput ullumi qanoq inissisimava? Atuartartut amerliartornerpat? Atuakkiortugummi amerliartorpat? Atuakkat kalaallisoortut qanoq atuarumaneqartigippat? Kalaallisut atuakkanik qinigassaqarnissaq pingaaruteqarpa? Meeqqat suut atuarumanerusarpaat oqaatsillu sorliit atorlugit atuarumanerusarpat? Atuakkanik kalaallisuunik qinigassaqarluarpat? Ilaatigut tamakku apeqqutit aallakaatitap ingerlanerani akissuteqarfiginiassavagut. Tassa atuarsinnaanngorama atuarnermut soqutigisaqalerpunga. Tassa meeqqat atuarfianni. Eqqaamavara 1950-ikkut suli naaqqajanngitsoq qeqqata missaani atuarsinnaallualerlunga ilaquttakka atuarnermut soqutigisallit aamma maleruuffigalugit. Periarpara ullut ilaanni atuakkat saqqummersimasut tamaasa atuarsimallugit. Kisiannili suli ataatsimik atuanngisaqarlunga tassa Biibili issusoorsuaq immaqa issuallaaqimmat tunuarsimaarfigisarsimallugu ullut ilaanni atuagassaaruppallaaqigama eqqarsarpunga taava aallaqqaataani naggataani atuarniarpara. Sunaaffali unittoornialerami. Aaperaap panerfamminik, tassa arnamik kiffaminik haamarimik uersaaninnera tikillugulu. Kamaammigaarama aaperaat kamaallugu taama ittorsuusimammat uersaannittorsuaq uffa nuliaqarluni. Taava isumaliorpunga, aa, taamaattorsuaq atuarnianngilaq. Taava unitsikkallarpara taanna. Atuakkat inummut sakkortuumik sunniisinnaasarput. Atuakkat pisimasunik pisimasuusaartitsisunilluunniit takorluuilersitsisarput. Inuppassuaqarunarporlu atuakkap qulequtaa takuinnarlugu atuakkalluunniit ilusaa pissutigalugu atuarnissarigaluamik tunuarsimaartitsilersartunik. Tamakkulli atuarumatuunit aporfiusanngillat. Tassa atuakkap imaata qanoq uannut oqarniarnera taanna pissarsiariartarpara tamatigut. Aammalu tamatigut atuagaq qanorluunniit nikanarpasitsigigaluartoq. Tamatigut oqaasissaqartuaannarpoq atuartiminut. Apeqqutaaginnarpoq qanoq ammatigilersugut. Inuup allassimasup inoqamminut nalunaarutiginiagaanut tigusissalluta. Atuagaq nikanarpasittoq qanoq isikkoqarpa? Soorlu immaqa Saqqaa alittupajussimasoq imaluunniit atsernerlugaq immaqa. Aamma ilaatigut soorlu assersuutigineqarsinnaavoq H. C. Petersenip atuakkiaa Napparsimmavik pisariaqarpoq. Taanna 1950-ikkut qeqqata missaani saqqummermat inuppassuit isumaqarput, aa, taama nalunaarusiarpasitsigisoq atuarnianngilaq. Kisianni isumaliortarpunga immaqa 1950-ikkut ingerlaneranni tamatumalu tungaanut Kalaallit Nunaanni inuuneq pillugu allanneqarsimasut oqaluttualiatut imaluunniit takorluukkatut pitsaanersarigaat. Atuakkiortormi taava atuakkat suut tiguartiffigisarpai? Inuunermut tunngasut. Soorlu inuit imminnut qanoq iliorfigeqatigiinnermut tunngasut. Qanoq naapitanik assigiinngitsunik qaangiiniarnerit. Qanoq inuit oqaluttuarineqartut imminnut akersuunnerit. Sunalu kinalu ajugaanersoq, kinalu ajorsarnersoq, tassa tamakku. Tamarmik atuakkamik uummartitsisarput. imaaginnanngitsoq alianaatsorsuaq kisianni eqqartorneqassasoq kisiannili inuttut tarnikkut pissutsit saqqummersinneqartut. Hans Anton Lyngep kalaallisut atuarnissani nuannariuaannarpaa. Kalaallisummi atuagassaaleqisarnerpa? Atuagarpaalunnik ikatissaqarpunga atuakkiaat kalaallisut tamangajaasa pigigunarpakka. Kisianni una eqqarsaatigisariaqarpoq tassa atuakkat kalaallisuut tassaapput kalaallit inuunerannik imallit. Imatorsuaq atuakkiaqanngilaq soorlu kalaaleq imminut Sibiriamut inissilluni Sibiriaminngaanniit isiginnilluni Kalaallit Nunaanni allaaserinngitsoq. Kisianni imaqarnerup kalaallit namminneq Kalaallit Nunaminni inissillutik namminneq inuunertik oqaluttuarigaat. Aammalu ilaasa kissaatigisaraluarpaat soorlu qanga inuuneq ilinniarfigissagipput. Ilaasali piumanerullugu ukiunut taanerusut atugassartitaat taakku paasiartornerussavagut. Tassa perpassuaqarpoq Sisimiut. Mathias Stock, Sinnattuaq. Mathias Stockip atuakkiaa Sinnattuaq nunatsinni oqaluttualiani siullersartarivaat, tassa 1914-imi saqqummersinneqarmat. Kingorna atuagarpassuit kalaallisoortut saqqummersinneqarput. Atuakkanik naqiterisitsisarfik Atuakkiorfik 1990-ikkut tikillugit ingerlalluarpoq. Assersuutigisinnaavara maanga Atuakkiorfimmut pigama 1990-imi. Taava atuakkat nioqqutissiassanngorlugit naqinneqartartut 1500-nngorlugit taamanikkut naqinneqartarput. Ullumikkut allaat 600-unut, ila naqeqqaakkat 600-innanngorlugit naqittalerpagut. Amerlanaarutsigit uninngaannartut aammalu quersuarmi pisoqaliinnartussat amerlavallaassarimmata. Tassa massakkut pissutsit tassunga ingerlapput. Kalaallit Atuakkiortut atugarisaat pitsanngorniarlugit peqatigiiffik Kalaallit Atuakkiortut 1975-imi pilersinneqarpoq. Tassa imaappoq, takorloorneqartarpoq atuakkiaq tassa tunniunneqarpoq inuiaqatigiinnut. Atuakkiortoq allamik pissarsiaqartariaqanngilaq, atuakkioqqannissaminut atugassaminut aningaasanik eqqarsaatigalugu. Taamaattumik suliniutit pingaarnersariuarsimavaat soorlu kalaallit atuakkiaasa atuakkanik atorniartarfinniittut inuttaminnut pissarsiaraatigineqarnissaat. Taannalu angisimavarput 90-ikkut ingerlaneranni. Atuassavara nanoq. Aajuna nanoq kisimiittoq, anaanani nanisinnaanngilaa. Ujartuarpaa naak anaana. Silarsuaq ima angitigivoq. Nanoq ima mikitigivoq. Tassa imaq anaana maaniinngilaq. Nunatsinni atuakkiortut ilaneqarnissaat anguniarlugu peqatigiiffik Kalaallit Atuakkiortut akuttugaluartumik pikkorissartitsisarpoq. Tamannali piviusunngortinniarnera ajornaatsuinnaassanngilaq. Pikkorissartitsinerit aningaasaqartilluta ingerlanniartarpagut aamma ukiuni arlalinni una pikkorissartitsinermik ingerlattarsimavarput ilaasortat ilaannit aammalu ilaasortaanngikkaluanut. Ukiuni kingullerni ingerlattarparput soorlu taalliaminnik atuaaseqattaarneq. Taakkualu kinguneqarluartut oqaatigineqarsinnaapput massakkut soorlu peqataasimasut pingasut atuakkiaminnik saqqummiipput. Tassa imaappoq inuit sungiukkiartulersarpaat allanut saannerminni imminut tatigilerneq. Taannalu angusinnaagaanni nuannaarput, amerlanerpaat tassa paasinarmik nunatsinni atuakkiornermi soqutigisallu pingaartumillu taalliornermik ikittuunngitsut. Nunatsinni kalaallit inuusuttut atuakkiaminnik saqqummersitsisartut amerliartorput. Katja Frederiksen siorna juulleriartulersoq taalliaminik oqaluttualiaminillu saqqummersitsivoq. Katja, saqqummersitsiniarninnit suut aporfiit aqqusarisimavigit? Tassa siullermi uku nalinginnaasut atuakkanik saqqummersitsivigisartut arlaleriarlugit saaffigisareerlugit iluatsitsiviginagit, kisianni aamma uniffigiinnarusunnagit. Aporfiit isiginiarnagit nammineq suliaq ingerlateqqinniarlugu, namminersuutigalugu nunatta naqitereervianut saaffiginnippunga aningaasalersornissaa ilusissaa taakku nammineq isumaginiarlugit. Taava oqaatigisinnaavara aallaqqaataani taakku aningaasalersorneqarnissaa fondinut qinnuteqartarnissaq. Taavalu aamma atuakkiaq naammassilluni una siammarterneqarnissaa. Taakku sakkortuut aqqusaarsimavakka misilittagaqarfiginnginnakkit. Atuakkiassatut nassiussat tigoqqaaraangatsigit misissoqqaartarpugut peqqissaartussaanersut. Qarasaasiamut allallugit kukkunersiorlugit pineqarsimanersut. Ingerlaannaq takugaangatsigit peqqissaartussaanngitsut utertittarpagut. Ila ersarippallaaraangat suli inerneqanngitsoq. Taava utertittarparput oqarlutalu ila naammassigukku taanna nalilersoqqissinnaavarput. Suliaralluakkat naammassillugit uagutsinnut tunniutat kukkunersiorluarikkallu. Taakku allaapput taava aaqqissuisoqarfiup nalilersortarpai målgruppimik saqqummersitsivigerusutatsinnut naapertuunnersut. Inuusuttuaqqaneertuuppat imaluunniit inuit soqutigisaannik immaqa pissanganartunik ersinartunik imaqarpat. Taava immikkoortinneqartarput. Immikkoortitaarinermi tassani affaat sinnerlugit ila peertariaqartarpagut piukkunnanngitsutut. Aamma eqqumigineqassanngilaq taamaaliortoqartarnera. Taanna nalinginnaasuuvoq pitsaassuseq qaffasissoq. Ujartussagutsigu taamaaliortariaqaratta. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atorlugu saqqummersitsiniarpat? Una saqqummersitsinissamut eqqarsaat takkuteqqaarpiarpoq 4-mi, 2004-mi. Taava ukiut tassa ingerlaneranni ilusilersorusaarpara qanoq isikkoqarnissaa sorliit taalla ilaatikkusunnerlugit. 2005-mi projekt naammassivoq. Tassa qanoq annertutigisut aningaasat atorneqassanersut tassani paasivara. Taava ukiut tassa ingerlaneranni taakku aningaasat pissarsiariniarsarivakka. Taavalu aamma una atuagaq naqitertinniarsaralugu. Naqitertinneq qanoq sivisutigiva? Sivikitsuarakasiuk tamaviat piareermat oqarfiginarsinnaanngorlugu naqitersinnaanngorparsi. Immaqa sapaatip akunneri pingasut utaqqivaartiginissaa. Sukkanaarlugu. Sukkanaaqaaq. Aamma kisianni nuanneqaaq taamatut, qujanarpunga naqqaniit tamaat suliarillugu aallartissimagakku imaallaat aamma misilittagaqaatigilerpara. Tullissaani saqqummersitsissagivit. Taamatut aamma sulinissinni atorsuutigiviuk? Maannakkut takorloorsinnaanerivara aamma oqinnerusussaasoq kukkussutikka assigiinngitsut nalisimasakka maannakkut ilikkarakkit. Kisianni aamma soorunami atuakkiorfik aamma taakku aqqutissaasinnaasaramik periarfissatut aamma suli isigivakka. Atuakkanik kalaallisoortunik tiguartinnavissunik pilersuisinnaasut nunatsinni amigaataanerlutimmi taava? Isumaqarpunga massakkut taanna kialluunniit assortorsinnaanngikkaa. Eqqaamasarpara taamanikkut Ole Brandtip Qooqa atuffassissutigalugu raatiukkut ingerlammagu ilaannikkut ila nanginnissaa pissangatigisarpaat inuit. Taamanikkut inuit Qooqa tusarnaarusunnermut inueruttarpoq, ila tamarmik raatiup saavani tusarnaartarput. Kingornatigut aamma Qooqa atuaganngorluni saqqummerpoq nuannarineqaqalunilu nungupallanneqartoq nalunngilara, aamma naqeqqinneqartarpoq ukiunik allaat maannakkumut suli naqeqqinneqartarluni. Tiguaasinnaassusi taanna. nalinginnaanngitsoq ullumikkut atuakkiortutsinnik ajoraluartumik pigineqanngilaq suli. Kisianni imaalluarsinnaavoq takkuttoqartoq aamma taamaattunik ila, neriunniarta. Uagut ilaqutariittut pingaartittorujussuuarput atuarneq. Aamma pingaarnermik nammineq ila allatut ilikkarsinnaanngisaq atuarnikkut aamma ilikkarsinnaasorujussuugami. Paasisassaq amerlanermik atuarnermik sammisaqarluni. Oqaatsit assigiinngitsut atorsinnaallugit allamiut atuakkiaanik atuarsinnaanermik periarfissiipput. Et ord med. Rhododendronbuske. Det er 17 bogstaver. Ja, rhododendron imaattoq naassuugut taanna, amerlasuunik pilutaareerparpassuit ammalungaartoq. Uagut ilaqutariinnitsinni una anguniarsarisarparput soorlu originalsprogimik ima atuakkiat, tassami. Qanoq oqartarpat? Atuakkiorneqarfiani atuarniarsarisarlugu kisianni soorunami oqaatsit tamaasa sapinnginnatsigit ila tuluttoorsinnaavugut, kalaallisoorsinnaavugut, qallunaatoorsinnaavugut. Taava taakku oqaatsit pingasut iluanni toqqaaniarsarisarpugut oqaatsit atuakkiorfiatigut atuarlugit. Nutsigaanngitsunik sapinngisamik. Aappi. Nutsernermik allanngulaartarneri pillugu tassami. Pinngitsoortinniarlugit taava atuarniarsarisarpugut. Onana. Kalaallisut atuakkat atuarpiarneq ajorpasi? Sooruna? Mikigallarmat atuakkat kalaallisut, meeqqanoortut tamaasa immaqa atuartarpakka pissarsiarisinnaasakka. Kisianni makku massakkut soqutigisaat tungaanni toqqagissaqarpallaannginnami immaqa taanna pisuuneruvoq. Kisianni soorlu immaqa Kalaallit Nunaat pillugu takorloorsinnaavara historia. Tamakkulu soqutigisinnaasavakka immaqa kalaallisut atuassallugit. Atuffatissagukka aamma aallartimmisaarnikuugaluarpakka kisianni uneqqinnikuusoq-una aamma taanna. Kisianni immaqa toqqagassaqannginnera pinerullugu. Oqaatsit sorliit atorlugit atuarusunnerusarpisi? Nok mest engelsk eller dansk. Sooruna? Det er bare dem ord, jeg kan bedst. Illimmi? Dansk, det er nemmest. Jeg er mere vant til det og sådan noget. Tukuma? Dansk og engelsk og lidt grønlandsk. Fordi så bliver jeg også bedre til at læse på de sprog. Atuakkat aalajangersimasut amigaatigisarpisi maani? Nej, synes jeg ikke. Qinigassaqarluarpoq? Ja. Illimmi? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det er ikke rigtigt. Der kunne godt være lidt flere witch-bøger, som der er i Danmark. Ja, vi har alle sammen. Ja, i hvert fald alle sammen, der er her. Hvorfor kan du lide at læse om hekse? Fordi det er sjovt, og så... Det ved jeg ikke. Det er bare spændende. Kistara Egede Jensenimut atuarneq pingaarutilerujussuuvoq. Atuakkat silarsuaanoorluni nuannertarnermik alla immaqa misigisimasarsimasaat atuarlugit imaluunniit silarsuit allat paasissutissat maani pissarsiarisinnaanngissagut atuakkatigut pissarsiaralugit. Tassa massakkut ila upperisaq pillugu atuartorujussuuvunga assigiinngitsut. Ila aamma inuiaappassuugami assigiinngitsut aamma maani Kalaallit Nunaanni aamma allat upperisat takkukkiartornerat malunnartorujussuugami. Taava paasisinnaajumallugu tamakkua aamma imaattoq, sooq tamakkuninnga toqqaasarneri. Massakkut taanna soqutigisorujussuuara atuassallugu. Aamma kammalaatigut Danmarkiminngaanniit tikinnikuupput soorlu muslimit. Taakku taava pillugit, massakkut muslimit pillugit atuarpunga. Silarsuaq paaserusullugu. Ja. Soqutiginartorujussuupput. Atuakkassat arlaatigut misigisimalertittarpaasi? Nogle gange lidt gladere. Soorlu suna? Det ved jeg ikke. Illimmi? Nogle gange, så, ikke også, hvis nogen nu dør i en bog, så begynder man at blive lidt sådan ked af det-agtig. Man ikke sådan begynder at græde og sådan noget, men man bliver sådan sørgelig-agtig. Stemningen i huset-agtig. Stemning. Det ved jeg ikke. Nok ligesom Sigrid Inuart sagde. Maannakkut illit suna atuarpiuk? Der er mange forskellige. Soorlu? Da Vinci. Og Fænomena og Det Gyldne Kompas. Suna nuannernerua? Det ved jeg ikke, alle sammen er ret spændende. Illit suut atuarpigit? Witch. Det er sådan en, jeg er begyndt på sådan en serieagtig med sådan nogle fugle, hvor at jeg nåede til Uglens Skygge, det er den anden sidste. Nuannerpa? Ja. Illimmi? Jeg læser Witch, H.C. Andersen og Vampirater. Suna nuannernerua? Det synes jeg alle sammen er, fordi de er spændende. Men de fleste H.C. Andersen-historier har jeg allerede hørt. Sooruna taamatut ilissi inunnguarlu Tukumalu, sooruna atuakkanik arlerinik atuartusi? Fordi jeg ikke ved, hvad for en jeg vil starte med. Og jeg vil gerne læse alle sammen. Illimmi? Nok det samme. Også fordi, at de alle sammen er spændende. Og så ved man ikke rigtig, hvad man skal vælge først. Inatsisartut 2006-imi ukiakkut ataatsimiinnerminni meeqqat inuusuttuaqqallu atuarusussusaat annertusassallugu suliniuteqaqqusinerat inerisaavimmit ingerlateqqinneqarpoq. Suliniutertik atuat allammik atserpaat nunarsuarlu tamakkerlugu atuakkap ullua aprilip 23-anni nalliussillugu ingerlanneqarluni. Maanngaanniit arlaannik pilersitsissaagut avatangiisit namminneq qisuariartussanngorlugit. Tassa suliniuteqartussanngorlugit atuarneq eqqarsaatigalugu. Meeqqat ukioqanngitsuninngaanniit 16 ukiullit eqqarsaatigineqarmata. Taakkununnga sullissisut meeqqerivinni, atuarfinni, angerlarsimaffiillu taakkua eqqarsaatigingaatsiarpagut. Taakku pingasut tamaasa isumassarsiorfissamik sanaappagut. Taakku saqqummersussaapput. Taakku saniatigut inerisaaviup nittartagaa aqqutigalugu atuat allat aamma pilersissavarput. Atuarumassuseqalersitsinissamut isumassarsiorfissanik tunioraaneq qanorpiaruna ittoq. Atuarusutsitsiniassagutta taava allat atuarusutsitsinermut tunngasut aaqqattariaqarput. Tassa taakkua isumassarsiat ukuninnga imaqarput. Imanna imaqanngillat, imaalior, imaalior, imaalior. Taamani imaqanngillat, kisianni siunnersuuteqarpoq assersuutigalugu angajoqqaanut. Ullormut 10-15 minut meeqqat oqaloqatigisagut. Oqaluutiinnarmik oqaloqatigisagut. Immaqa atuarfimmut siunnersuuteqarpoq. Ullormut immaqa halv time aallartittarsinnaavarsi atuarlusi tamassi. Ila isumassaararpaarujussuit imatut pinngitsaaliissutaanngitsut. Pingaartumik takutinniarsarivarput suararparujorujorujussuit atuarnermut kaammattuutaasinnaasut isumassaaqqat. Taakkua allattorpugut nalunnginnatsigu taakkuusussaasut atuarusutsilersussaasut. Atuarnerli una sooruna pingaaruteqartoq? Atuakkap imaanik paasinninneq atuarnermik aamma ilinniarneqartarpoq. Taavalu aamma atuarnerup ilagivaa allatut suunerit immikkoortissinnaalertarpugut. Imatut allakkami, una allataagami suna anguniarpaa? Aliikkutassiaagami suna anguniarpaa? Ussassaarutaagami suua, ila tamakkuninnga immikkoortitsisinnaaneq aamma pigineqalertarpoq. Minnerunngitsumik oqareernittut inuunermut tunngassutillit Isummersinnaanerit eqqarsaatigeqqinnerillu tassa pingaarnerit atuarnerup iluani pingaarnerit.